ozüi alangzüba ya keta kümli. Pa temeim tulu agi, keta küm ajak akanger pa meyong. Pa temeshi azü nung ni shido. Kibuba indang ya shitsü, pa kechi nokdak aser tetiba kümisa. Pai kü nela senzüdaktsür, pai ni temeshi lenmang nung, pa nung atema anir. Hallelujah, hallelujah. Ne nüngsanga kü mulungjang süngdakjangma. Hallelujah, hallelujah. Ne nüngsanga Kibuba na kasa nüker. Kibuba indang ya shitsü, pa kechi nokdak aser tetiba kümisa. Pai kü nela senzüdaktsür, pai ni temeshi lenmang nung, pa nung atema anir. Hallelujah, hallelujah. Ne nüngsanga kü mulungjang süngdakjangma. Hallelujah, hallelujah. Ne nüngsanga Kibuba na kasa nüker. Ni tatsüka sarasademdi. Ozü dang teti taochi aser temeim agi sünga aliba taküm Tsüngrem. Tanü alima nung tesem balala nung lockdown liaka, taonung onok ajak külemi tanela nung longjemtsü asoshi, nai moang ka moatsü nung ne tenüng asanger ni. Teyanglur Tsüngrem, onok nem nai tanela chiyungtsü agi nai mesü nung, iba ma tensa ka nung, ne nem tenüngsang maneni onoki agütsür. Tao nunga ano koba ne sanükeri, onok nem tanela chiyungtsü lemsateptsü asoshi renemer arua lir. Nai ne sanüker taküm maneni amshiang ni. Aser onok nem tangar ajak nem, nai onok nem tanela nung tesünep agüjang. Aser onok tanela nung ano maneni akang mesüjang ni ta Oba Tsüngrem, ne dang onoki mepishia sarasademer. Anüng aliba taküm ajak ne kenung nang bendanga agüja, ne teyari meshizüka sarasademer saka Oba Tsüngrem, item ajak nai koda mulunger yamaji dang sang. Amen. Yisu Khrista nung temeim amangba purtem, Tsüngremi taküm arishi moatsüba den, pai teimla tasen agütsüba nung, iba anogo tulu asenok den Tsüngrem o lemsateptsü asoshi sarasadema noktaker, anungji pa nung asenok ajak dangi pa temeim salem lemsateper, aser tanü nung asenok den sarasadema yongya renemshir aruba onükji, asen Kibuba Yisu Khrista tematiba putir ta asüba tangatetba nung, Tsüngrem o ka zünga iba nung ajemdaker ojang kar asenok den yamai lemsatepner. Ibri tapu 7 tukong 24 aser 25 asenok den yamai azünger. Saka Yisubo teti tatem maka alir. Pa memelenshitetba putir yimsüji kar. Anungji shirnoki pa ajanga Tsüngrem dangi anasa arur. Pai parnok asoshi Tsüngrem tsüngdang mepishitsüsa pa teti taküm alir asünung, pai ajak nung jungjunga parnok kümzüktettsü akoker. Iba osang tajung tulu nung asenok tanü nung temoatsü ngudakjang ni ta sarasadema nokdaker aser jala Miss Esther Jamir aser jabaso Mister Sanan Jamir ajanga ken tajung atemba angaogo aser ano jala Esther ajanga tamang sarasadem agütsüba asoshia Tsüngrem nem tenüngsang agütsür. Iba telongjem tulu nung asenoki pa o lemsateper. Parnok dang kanga dang pelar, iba dang külemi ano atiano Sendi Jamir pa Longsa, asen DABA media ajanga wadang ajak nung tanü ama tia jenjang ka nung iba ama sentong tulu recording süteta asenok den lemsateptettsüsa moatsüba asoshi Tsüngrem nem tenüngsang agütsür, aser atiano Sendi Jamir aser pa kibong maneni dang Tsüngremi moajangma. Israel kin, Israel kin tanü asenoki kanga dang jangratemtsü ka, aser par lima Tsüngremi wazüka toktsübatem shisadangdang jembir mejembima osang otsütemsa lir. Anungji iba ya putir wadang nung noktaktsü atema par kintem asoshi mezüngyongi Levi kin shimtet züngdangba tapu 1 tebu tekong 47 aser 55 tashi nung iba shimtetba osang ya agüja lir. Asenok ajaki angateta agizüktsübaji Israel kin ya tenangzüktepba nung balaka teshimtet temeshi kin Abraham tamang tir taküm nungi tenzük. Aser iba temoatsü nung Lipok 12:1 nungi 3 aser Lipok 17:7 nungi 8 tashi nung asen tebu Abrahami Tsüngrem dak tashi anga tamang tulu yur jajaba ajanga pa nungi jakzükba kin ka shimtettsüsa moatsüba otsütemji tanü alima kin ajaki Muslim nungra sang, Hindu nungra sang, kechi tia nung amangertem ajaki iba Israel kin otsü ya amanga aser angateta lir. Anungji iba yimsü par sobaliba küma tetsü tebu nungi koda kin ka jateta lia aru. Yamaji tanü tashi memelenshiba taküm Tsüngrem dak koda amanga tenzük. Iba nung alima otsüren den apitepa Israel kini lia aruba ya koda tesüngmangtsü aser temoatsübaji lir. Aser asen kina shingaia memeteti kati ka tsübutepa lia aruba tia ka nung Yisu Khrista osang tajung ajanga asenok taküm dangi iba temoatsü osang tajung bener aru, aser asenok tanü iba temoatsü nung Naga kin ka ama, Ao kin ka ama, Tsüngremi aniba, yaribatem shisadangra asen tebangi mejembima temoatsütem aseni agia arur. Anungji asen tetsü tebu tsüraburtem iba osang tajung marudang, para par sobaliba nung amanga kanga dang akangtepa lia aru. Yimi yim anema, kini kin anema, nok mapang ka parnok litepa arua kasa, par tamangba jibo tebutem shiaji putir küma, parnoki akialu mapa inyakdang, wadang jenjang balala tasen tenzükdang, aji parnoki külem kecha shiruru tepseta, aser amongtsümong tajung agia par sobaliba aru. Aser iba sobalibaji ajanga asenoki parnok koda lia aru aji angateter, talisa Lijaba Tsüngrem dak tamang tulu yur, longki tsüngba Tsüngrem ta, anüng tsüngba Tsüngrem ta, miu tsüngba Tsüngrem ta, parnoki amanga iba nungji tasüta, tangatetba nung nokdaktepa lia arudang, iba osang tajung tulu America nungi ya tashi asenok dang osang agütsütsü asoshi, nüji kümdaktsütsü asoshi, sayutsü asoshi, angazükdaktsütsü asoshi aruba iba osang tajung Khristan yimsü ya lir. Asen Kibuba Yisu Khrista alima meimchir ka ama mapang tatsüka alidang iba alima nung timtemer, makamaitba pur, shilushira manema chir, jenti yariba aneptsüba den mangyima, taküm timla maliba pura shia arudaktsü nung, par nüburtemi pa anema tai bushia taküm samatsütsüsa renemtet. Iba mapang nung, par nübur rongnung temaba putirji Kaifa liasü. Johan tapu 11, tukong 49 nungi 50 tashi nung aser Mati tapu 26, 64 nungi 68 tashi nung iba otsüji kanga dang tangatetba nung agüja angur. Temaba putir ka akümtsübaji Israel sobaliba tamangba yimsüren kanga temelabo masü. Anungji meimchir yimya nung tenük meremba den Yisu Khrista pa den tokteper amai Kaifai angatet nung, asen kümtetdakba aitsü, asen kin ajunga samadang nungibo nüburtem asoshi nisung ka asübaji ang nenok asoshi tajungba ta nenoki mangateter no ta Kaifai nüburtem ayongzüka jembiba otsü Johan tapu 11 tukong 50 nung asenoki shia angur. Yamaji Kaifai shia, aija kangkidong nung ai pelener ka ama asen kümtetdakba Yisu Khrista südaktsü. Saka Yisu Khrista ya putir mapa yimya tangatetba, tajungtiba, tongtibangtiba ajak asoshi melenshitsütsüsa tasen tangatetba aser terajemba nung pa ajanga taküm tasen nung shilem agitsü atema tenemba nung jungkai adok. Iba temoatsüji züngshia asenoki, Hallelujah, Tsüngrem nem tenüngsang teti agütsür. Tejen mapang, Tsüngremi Israel kin ya putir yimli ka aser temeshi kin ka litsü ashiba ama shimtet, Anitet tapu 19, tukong 6 nung shia angur. Iba temoatsü semang nung alitsü asoshi, balaka Aaron aser par jabasotem putir mapa inyaktsü shim. Züngdangba tapu 3 tukong 10. Saka putirtemi anir tetenzük nungi ai pelena aru. Anitet tapu 32 tukong 5 nungi 6 tashi. Aaroni tetsürtemi anüa aliba hon keritem ajanga nashi süngyanglu ka melutet. Par Tsüngrem küma iba nashi süngyangluji parnoki külemtsü asoshi tenzük. Iba amaji tang meimchir yimli wadang nung shilem agia aruba item tai temenentem pongtoktsütsü asoshi taküm Tsüngremi pei ajaso chir alimai yok. Putir mapa tali terajemba nung ozüng ka ama masü, saka temeim ajanga kotak yimli nechiba nung atalokdaktsütsü asoshi, iba Yisu Khrista alima yangludang nungi renema akaba, Eden tsüki nungi tai menadang renema toktsüba, iba ajaso chir asenok dangi jungkai adokbaji, iba putir yimya melenshidaktsütsü asoshi aru. Ibri tapu 2 tukong 17 nungi 18 tashi. Aser iba taküm timla nung Tanü asenok iba putir temoatsü nung Tsüngrem nem tenüngsang agüja, pa yimli nung, pa temoatsüba nung jajatsüsa, inyaktettsüsa, litettsüsa moatsübaji asen Kibuba Tsüngrem ajanga lir. Anungji nenok taküm lungtem ama Yisu Khrista ajanga Tsüngrem agizüktettsü, tanela tenla, tenlatsü, temeshi putir telok asütsü asoshi, tanela ki ka küma nenok yangluang ta Mezüng Peter tapu 2 tukong 5 nungbo tanü asenok amangba pur shia nem iba tamang timlaji agütsü aser amangba pur shiaji tamangba nung putir kaka asen tetsü tebu nungi koda amanga inyaktepa aru, ibaji dang tali jangja shidakja, Yisu Khrista ajanga amangba nung, Yisu Khrista dak amangba nung asenok nem timla agütsür ta Yisui Johan tapu 14 tukong 6 nung, ni majangi shinga ya Kübu dang yarutsü makok, Kübu dang yaruner shia, kü tenüng nung kü dak amangang aser nenok nem ni taküm lenmangji lapoktsür ta agütsüba ama, iba tamang timla nung tanü asenok kangküm shia nokdaktepa lir. Kija kibong shia nung atsü arangpanga lir, iba tenla ki tajung nunga atsü arangpanga lir. Tanü COVID-19 ajanga yim yim, jaga jaga, ajak nung nisung senzünütsüsa mesenzüteti arangpanga lir. Item ajak ya asenoki tanela nung angajemtsüji, Yisu Khrista ajanga asenok balaka pila liang mano ta asüba telongjem tangatetba, Khrista nung amangba purtem nem iba timla agütsüba, aser asenok alima nunga lir ama, saka sa alima nungi taküm yimya liba liro ajak nungi chiajema mejanga saka liakasa asenok kümdanga alima yimya nung masü, temenen yimya nung masü, shiazü jangraba lima nung masü, saka tanelar mangdang nüklar atalokdakja alitsüba atsü aranga yutsübaji asenok ajaki iba ajanga tali rajemtsür aser ibai Yisu Khrista ajanga asenok kümzüka yuba tamang timla temoatsübaji agütsüogo. Kechiaser tebang agi jembiba ajanga dangbo temulung tsüra matemtsüsa, asen Kibuba Tsüngremer sentong ya ulura aser jungrara kotaker semang nung Yisu Khrista dak amanger shia nem temoatsüba agütsüba ya tesüngmangtsü. Tekümzükba osang ya koda tesüngmangtsü. Yongji dang Jungkaiadok tapu 5, tukong 5 nung yamai ashir. Idangji tamburtem rongnung kati Johan dang yamai ashi, Johan, osang tajung Johan zülusang, Jungkaiadok kaket zülusang, tejepma ajiang Yihuda kidong nungi adokba melusangzü Dawid tera nungi pai koktettogo. Anungji kaket lung aser iba tamaitsü tenetji pai lapoktsü akok. Aser iba lapoktsü akokba temoatsü nungji asenok kotak yimli, osang tajung, iba kotak yimli nung Yisu Khrista ajanga tenüng züluka toktsübatem o bendangi arutsü asoshi yongyatepa taba mapang tia ka nung, tanü iba asen Kibuba taküm Tsüngrem Yisu ya dang tematiba putir, aser pa ajanga dang asenok nüji kümdaktsüogo. Anungji pa dak timla nung asenok taküm kija kibong shia jajatsü asoshi iba osang tajung ajanga maneni ayongzüker Tsüngremi iba o angashir ajak moajang. Kenü anogo kü kümtetdakba sentsüwangshi arutsü. Hallelujah. Sentsüwangshi tulu aliba aotsü. Hallelujah. O Ochiba nung pa dak amangertem kotak lenbai anitsü. Hallelujah. Teti tatema temaka limai ni anitsü. Ni yamai aotsü, pelashi kang tener yama aotsü. Tejali meji tali lima to pelatsü yama aotsü. Tejali meji tali Hallelujah, ni yama aotsü. Teti tatema temaka limai ni anitsü. Koba anepdang ni Khrista nungji tanabenshi arudir. Hallelujah. Senshi tsüngwangshi tulu iba angutsü. Hallelujah. Tesüngmangtsübai nangzükba otem atangji nung angutsü. Hallelujah. Teti tatema temaka limai ni anitsü. Ni yamai aotsü, pelashi kang tener yama aotsü. Tejali meji tali lima to pelatsü yama aotsü. Teti tulu nung. Hallelujah, ni yama aotsü. Teti tatema temaka limai ni anitsü. Kü teraksa taküm pai aneptsür, tesüngzük len pai anir. Hallelujah. Senshi tsüngwangshi tulu iba angutsü. Hallelujah. Takümtsü ayu nungi jemdaktsür, kü nela tsüratemtsür. Hallelujah. Teti tatema temaka limai ni anitsü. Ni yamai aotsü, pelashi kang tener yama aotsü. Tejali meji tali lima to pelatsü yama aotsü. Tejali meji tulu nung. Hallelujah, ni yama aotsü. Teti tatema temaka limai ni anitsü. Yensem choir ajanga, aji choir master akok ya anir külen, ken atemba ajanga shilem agiteper, iba asoshi parnok danga kanga dang pelar, aser tatem küma asenok den ni sarasademer. Hallelujah, tianglur taküm Tsüngrem. Na jungkai adokba ajanga, onok kanga dang aka süteper. Tanü iba ama tia jenjang ka nung alidang, ne taba ajanga, O Kibuba, alima junga nung osangtem agütsütettsüsa, nai mapang tia bener arutsü, ya onok ajungba agi masü, saka ne taküm aliba indang sangdongtsü asoshi onoki shilem agirako. Kecha tajung mali saka, tanü anogoa, iba mapang tajung moaja, ne osang shirnokisa angashiogo, nai moajangma. Aser iba tangatetba tajung nung, ne taküm mapa tuluba, tajungba, aja yangtettsüsa, taba nai maneni dang moajang. Ne arogo nung aliba pur, maneni dang moajang. Tamangertem telongjem, nai maneni dang moajang. Takokba tesendaktep, maneni dang lidakjang. Kibuba Yisu tenüngsanga, sarasadema, iba telongjem mapang sentep tembanger, ya ajak ne mulungsang. Amen.